Auscultación pulmonar. Comenzaremos en una vista anterior, paciente sedente y fisioterapeuta de posición lateral. Comenzará a auscultar los segmentos apical lóbulo superior, segmento anterior lóbulo superior, íngula lóbulo superior, segmento medial y lateral lóbulo medio, segmento lateral y segmento posterior del lóbulo inferior. Pasamos a la vista posterior. Paciente sedente, fisioterapeuta posterior al paciente, donde auscultaremos en los siguientes puntos: zona superior izquierda, zona superior derecha, zona intermedia izquierda, zona intermedia derecha, zona inferior izquierda, zona inferior derecha, axila izquierda y derecha. Sonidos. Sonidos normales son sonido traqueal bronquial, sonido broncovesicular y sonido vesicular. Y sonidos patológicos: roncos, sibilancias y crepitantes. Conclusiones. La auscultación pulmonar es parte fundamental del examen físico para el diagnóstico de las enfermedades respiratorias. Como fisioterapeutas nos ayuda a diferenciar las diferentes patologías que están presentes en los sonidos patológicos y dar un buen plan de tratamiento fisioterapéutico a nuestro paciente. Muchas gracias.